Tere kõigile! Tere lõunast! Mina olen Ingrid Maadvere ja olen HITSA ja Gustav Adolfi Gümnaasiumi haridustehnoloog. Ja kutsusin teid täna sellisele väiksele veebikoolitusele nagu siis lihtne ekraanisalvestus algajatele. Ja see koolitus tuleneb nüüd sellest, et ma oma kooli õpetajatele olen teinud koolitusi ka praegu. Et kuigi meil on siis kriisi aeg ja me ei saa arvutiklassi koguneda, siis tegelikult õppida saab ikka. Nii et selle koolituse siis taust ongi see, et tegin selle oma kooli õpetajatele ja siis mõtlesin ka kohe, et tegelikult ma arvan, et väga paljudel on täpselt samu küsimusi, et kuidas siis sellist lihtsat ekraanisalvestust teha ja mida sellega teha, nii et ma loodan täna siis anda nendele küsimustele vastused. Ja õnneks ma näen, et meie hulgas on ka palju siis neid, kelle jaoks ekraanisalvestus ei ole sugugi alguse asi, et kes on juba vilunud YouTuberid ja kes minu käest küsisid ka, et kas ma võin ka tulla, et äkki ma saan mingi nippi ja siis ma ütlesin, et muidugi tulge sellepärast, et see annab võimaluse jagada. Nii et nii nagu Laura alguses juba ütles, chati aken jääb teile ja kõik linkid ja kõik mõtted on siis seal teretulnud. Aga alustame ja ma teen niimoodi täna, et kuna mul on tehtud enamikule asjadele on tehtud videojuhendid, siis ma ekraani jagamist täna ei tee. Ma olen kõik kokku kleepinud ühte esitlusse ja ma põhimõtteliselt räägin siis nendest põhimõtetest ja kuidas need asjad töötavad, aga pärast kui te katsetama hakkate, siis videojuhendid aitavad teil järjele. Nii, aga kõigepealt üldse, et paneme mõisted paika, et mis asi see ekraanisalvestus siis iseenesest on. Et tegemist on siis sellega, et salvestatakse see, mis toimub ekraani peal. Sellest tehakse video ja väga tihti sellel salvestusel on siis ka peale loetud tekst. Et tegelikult on võimalik ekraanisalvestust ka teha nii, et ma midagi peale ei loe, aga ma kujutan ette, et õpetajatel on eelkõige vaja just sellist salvestust, kus on see tekst ka peal. Ja mõistetest siis ma panin kaks asja, et tihti aetakse segamini ka, et ekraanisalvestus ongi siis see nagu video, inglise keeles screencast ja kuvatõmmis, mida päris palju kasutatakse, on siis screenshot. Et kuvatõmmise tegemist, ma arvan, seda on ka praeguses elus teil väga palju vaja. Nii et see on siis, mis võib aidata kaasa teil ka selle ekraanisalvestuse tegemist. Nii et nii ütleb siis selle ekraanisalvestuse mõiste kohta Wikipedia. Miks siis üldse teha seda? Et mina olen ekraanisalvestusi teinud juba no, väga pikka aega ja minu jaoks on ta tegelikult kõige lihtsam viis oma mõtteid edastada. Algus oli väga raske ja need, kes nüüd alustavad ka, hoiatan ette, et alguses teate, teie hääl on kõige koledam maailmas. Kui te seda oma häält esimest korda kuulete, siis teil on tunne, et kõik, mina rohkem enam midagi ei tee, aga lepime kokku nii, et kõige koledam hääl maailmas on minul ja teie hääled on sellega võrreldes ilusad. Ja tegelikult on nii, et kui te teete selle oma esimese ekraanisalvestuse, siis te saate teada, milline teie hääl tegelikult on. Kuidas inimesed seda kuulevad, sest te ise kuulete ju läbi ise enda. Nii et ta tegelikult lihtsustab väga palju õpetajate tööd uue osa selgitamisel. Ja meil praeguses distantsõppes on ju olukord, et kus kordamise osa on ju nüüd tegelikult 3 nädalaga läbi saanud. Ja nüüd oleks vaja minna uue osa juurde. Ja uue osa puhul isegi, kui te teete videotunde, siis ma arvan, et paratamatu on see, et mõni ei jõua sinna kohale või siis tal ei tööta tehnika või on vaja mingeid asju hakata üle selgitama. Ja selleks, et te ennast saaksite säästa, selleks tasub siis teha uutest osadest ekraanivideod, ekraanisalvestused ja te saate neid õpilastele otse suunata. Aha, sai mäleta, vaata, minu väike lõiguke on siin, kuule uuesti üle. Nii et see uue osa selgitamisel see ekraanisalvestus on nagu hindamatu väärtusega. Siis milleks seda veel teha saab, on näiteks tagasiside andmiseks. Et paljud õpetajad ütlevad, et nende silmad on väsinud ekraani vaatamisest, nende sõrmed on väsinud klaviatuuri toksimisest. Siis tegelikult, kui õpilane tegi mingisuguse töö, siis üks õpetaja just mul kirjeldas, et tema annab tagasisidet niimoodi, et ta võtab selle ülesande ette
ja siis ta selgitab nagu ekraani videona, et aha, näete, et väga paljud eksisite siin, siin, siin ja palub õpilastel teha siis nagu parandused. Nii et tegelikult on võimalik selle ekraani videoga anda ka kiirelt tagasiside. Siis nii nagu ma juba enne ütlesin, et tegelikult seda salvestus saab mitu korda sobival ajal vaadata. Ja ma olen alati öelnud ka, et õpetajal tavaliselt ikkagi, kui te juba neljandat, viiendat korda ühte ja sama asja ühele õpilasele selgitate, siis tal on tavaliselt niimoodi, et, no, et temal on endiselt silmad suured ja küsivad, aga teie juba tunnete, et, no, et palju võib ja emotsioon tuleb peale, siis salvestuse puhul on see emotsioon kogu aeg neutraalne ja rahulik ja tegelikult sobib ekraani salvestus ka eri vajadusega õppijale. Et ma oma koolis olen siis, me oleme seda katsetanud ja seal just selgubki see, et kuna see eri vajadusega õppija saab ka teha pausi ja ta saab videot aeglasemalt vaadata ja kiiremini vaadata, siis ta sobib väga hästi. Et see emotsioon nagu jääb välja. Ja mis põhimõttes siis lähtuda? Ma mõtlesin nagu enda seisukohast, et kui mina teen, et mida ma siis arvestan, üks asi on see, et video ei tohiks olla kunagi pikem kui 10 minutit. Ja nüüd tegelikult, kui rääkida klassidest, kui rääkida algklassidest või siis esimene teine kooliaste, siis ma ütleksin, et 5 minutit. Et õpilased ei jaksa vaadata väga pikki videoid ja mõistlik on teha asjad siis tükkideks. Et ma võtan niimoodi, et mul on siis mingi ülesanne, ongi ainult üks väike video ühe ülesande lahendamine. Ja ma olen nad siis pärast kuugi kokku koondanud. Et kui on liiga pikk, siis seda vaadata keegi ei jaksa. Siis tegelikult selle ekraani salvestuse tegemisel on üsna oluline see heliosa, eriti kui peale rääkida. Ja kuigi mina teen nüüd niimoodi, et noh, mul tuleb nädalas ikka kaks ekraanivideot ikka, siis alati tuleb alguses katsetada heli. Mina praegu sellel veebiseminaril kasutan nüüd arvuti enda sisse ehitatud mikrofoni ja mul on tunne, et te kuulete päris hästi, et kõik see oleneb arvutist, aga mõnikord vaatate oma lastel üle, äkki neil on mingi tore mängija mikrofon, et katsetate ja vaatate, kuidas see heli siis peale jääb, et, no, et see on nagu väga oluline. Ja arvestage sellega, et kui te teete arvutile ühe restarti või panete programmi kinni, siis järgmine kord see heli ei pruugi enam jälle nii hea jääda. Nii et minul iga salvestus algab sellega, et ma teen kõigepealt selle lahti, teen 1, 2, 3 või nüüd ma proovin ja ma kuulan üle. Ma ei taha endale sellist olukorda, et ma olen meeletult vaeva näinud. Ma juba video lõpus tunnen, et oh kui hea, ma suutsin nii hästi selle kõik ära selgitada ja siis jookseb kõik kokku. Nii et see heli katsetamine on tegelikult igale eelneb igale ekraanisalvestusele. Siis pange ka valmis endale siis materjalid, et mida te kasutate. Kas ta on mingi esitlus, kas ta on mingisugused fotod mingitest töödest, teie enda töödest, et matemaatikud saavad ju lahendada mingid ülesanded paperi peal ära ja need siis arvutisse siis pildistada ja arvutisse võtta. Nii et, no, et need materjalid jah, tuleb siis eelnevalt nagu läbi mõelda. Isegi mina olen endale valmis pannud teinekord ka sellise väikse spikri, et kirjutanud paperi peale üles, et võt, et nüüd ma tahan rääkida seda, et ma panen selle enda siia kõrvale ja siis ma jälgin seda, et mitte midagi olulist vahele ei jääks, nii et, no, et selliseid spikreid on hea kasutada, enne läbi mõelda. Ja muide vajadusel siis kasutage ka veebikaamerat ja paljudes koolides muide on olemas dokumendikaamerad. Meie oma koolis Gustav Adolfi gümnaasiumis jagasime dokumendikaamerad õpetajatele koju laiali juba. Sellepärast, et dokumendikaamera abil on võimalik ka tegelikult ekraani videot salvestada. Et seal on tihti ka need programmid olemas, nii et siis on võimalus nagu väga mugavalt teha. Eriti nendes ainetes, kus no, toon just matemaatika esile, eks ole, et kus neid sümboleid on väga keeruline kirjutada. Ja siis tegelikult te peate ka oma õpilased õpetama videoid vaatama, et ega nad ei oska. Tihti vaadatakse see video ära, mitte midagi sealt nagu otseselt nagu välja ei loeta, et peab õpetama seda, kuidas videot edasi ja tagasi kerida, kuidas pausile panna, kuidas võibolla kiirust muuta video vaatamisel, et kõiki neid asju. Ja samuti tasub ka iga kord, kui te annate õpilastele mingi video vaadata, sellega seoses ka mingi ülesanne teha. Nii et noh, näiteks kui te selgitate uut osa, siis seal video sees juba rääkige ära, et ole hea, pane nüüd video pausile ja kirjuta see definitsioon endal vihikus.
et te nagu mõnes mõttes tekitate juba sellise olukorra, et te saate pärast seda kontrollida, et te seda videot vaatas. Sest et, no, et muidu no, ta lihtsalt võib-olla vaatab samal ajal telekat ka või mängib arvuti mängu ja video käib taustal. Nii et, no, et pedagoogilises mõttes tuleb nagu see läbi mõelda. Ja siis ärge kartke sellist väikest puterdamist. Et ma tean, et päris paljud alguses saadavad perekonna kuhugi parki jalutama ja siis teevad teki all seda salvestust ja siis nad teevad seda ööd ja päevad. Ei ole mõtet, et eriti kui te teete selliseid praeguses olukorras selliseid väikseid tükikesi, siis läheb üks sõna valesti, tulge sellest välja nii nagu klassiruumis, et parandage ära ja minge edasi. Nii et ei ole vaja alati siis otsast alustada seda salvestust, nii et võtke nagu vabalt, võtke ennast nagu klassik. Nii, aga see oli siis selline väike eellugu. Ja nüüd ma näitan teile siis erinevaid programme ja keskkondi, mis võimaldavad ekraani salvestust üldse teha. Nii, aga enne kui me sinna jõuame, siis tegelikult on olemas ju, kui ma üldse hakkan midagi õpetama, siis võib-olla oleks ka teinekord vajalik teha siis kuvatõmmist. Ja see kuvatõmmis ongi siis see nagu pilt ekraanist, et print screeni nupp on arvutitel, ma arvan, et te olete näinud. Laptopidel tihti on vaja seal vajutada kas mingi FN või midagi veel. Aga teine asi, Windows ja arvuti omanikel, ma ei tea, kas te olete kasutanud lõike riista või snipping tool. Et selline hästi lihtne ja armas vahend, mis võimaldab väga kergelt lõigata välja just seda pilti, nagu ma tahan. Just, aga miks ma seda siia kohe jälle näitan, on see, et päris paljud õpetajad ütlevad, et oi, et mina ei ole seda üldse kasutanud. Et ma panin teile kohe siia väikse YouTube video ka, kus ma näitan ja räägin, mis asi see lõike riist on. Oleneb nüüd, kas teil on Windowsi, kas teil on siis inglisekeelne Windows või eestikeelne. Eestikeelses on ta nimi lõike riist ja inglisekeelses snipping tool. Ja te leiate ta üles, kui te trükite sinna samasse, kus te programme otsite sinna luubi märgiga sinna kohta, trükite siis, et lõike riist. Või siis snipping tool, siis see tööriist tuleb teil välja. Ja ma ei tea, kas meil on siin täna ka neid, kellel on Mac arvuti. Et ma panin siia ka tegelikult proovisin mõelda hästi laialt, et kellel on iOS, väga hea. Siis nendel on, eks ole, oma siis need klahvikombinatsioonid. Et kui panna Command Shift ja 3, siis ma saan terve ekraanist teha kohe lõike pildi. Või kuvatõmmise Command Shift 4 võimaldab mul valida ja siis Command Shift 5 võimaldab siis teha kas siis seda kuvapilti või ekraani videot, et seal ma pean siis ise seda otsustama. Ma kahjuks ei saanud panna siia eriti neid kuvapilte, sellepärast, et mul endal ei ole praegu Mac arvutid kodus, et see jäi kooli, aga need, kellel on, need kindlasti saavad katset. Nii, aga nüüd tegelikult ma arvan, et Eesti õpetajate üks lemmik töövahend on Screencast-o-matic. Ja sellega videote tegemine on väga kerge ja võimaldab ta siis teha ka niimoodi, et mul ei ole tegelikult vaja teha mingit kontot. Et minul küll kunagi on tehtud sinna keskkondaga konto, aga selle konto puhul on see, et ma saan siis seal videoid lihtsalt hoida, aga kuna mina neid seal ei hoia, ma panen kas YouTube või Drive'i, siis mina kontot teinud ei ole. Et ma lähen ainult sinna lehele, siis klõpsan nupule Start Recording for Free, siis see logimist üldse midagi ei tee, siis võtan, avan selle Launch Free Recorder ja esimest korda, kui te selle endal avate, siis ta palub teile, et te laadiksite alla sellise väikse programmijupi ja seda te saate teha isegi siis, kui te ei ole administraatorid oma arvutis. Ja siis te peate lihtsalt avama selle Open Screen Recorder ja teil tekib selline aknakene. Nii et see on siis see, kus ma saan siis teatud settingud paika panna. Näiteks ma saan otsustada, kas ma salvestan ainult oma ekraani, screen, või ainult veebikaamerat, webcam, või siis mõlemaid. Et Eesti õpetaja tavaliselt armastab ainult oma ekraani salvestada, aga praeguses olukorras, kus õpilased ei ole teid näinud tükka aega, siis nad muidugi tahaksid teid näha ka. Ja selle keskkonna siis tegelikult vist ainus mure on see, et video pikkus saab olla kuni 15 minutit. Aga mis ma ütlesin teile, kui pikk üks ekraani video olla võib? Ma eelmistel slaididel panin selle, et no just, eks ole 5 kuni 10, nii et see 15 on isegi juba üli palju.
nii et see on meil kõik korras. Siis mul on võimalik valida, mida ma salvestan, kas tervet ekraani, full screen või siis mingit osa ekraanist, et ma saan valida mingi akna välja või siis mingite pikslite suurusega. Ja siis missugust mikrofoni ma kasutan, kas on mul sisse ehitatud või on mul siis mingi väline mikrofon. Ja üks asi, mida ta nüüd ka ei salvesta, see Screencast-O-Matic on siis arvuti enda audiot. Et näiteks, kui ma tahaksin teha veel video, kus mul on ka mingisugust videost on näiteks veel, ma tahan seda oma videoses näidata, kuigi see hea mõte ei ole, või mingit helilist asja, siis seda teha ei saa. Aga no selles mõttes ei ole sellest midagi, sest jälle teised programmid võimaldavad seda. Ja selle kohta tegin siis ka täiesti uue videojuhendi, et see juhend on siin all ja see esitus siis pärast jagatakse teiega ka, nii et te saate selle ilusti kätte. Ja siis muidugi selgus, et nii nagu mina tegin uue videojuhendi, Meeri Sild oli ka teinud, nii et neid on nüüd lausa kaks tükki. Nii, aga ma arvan, et ega siingi vist need, kes on Screencast-O-Maticut kasutanud, soovitate, et on lihtne. Et ei midagi keerulisteks ole just, et ükskõik kui palju neid uusi tuleb, siis alati ikkagi jõutakse selle Screencast-O-Maticu juurde tagasi, et juba ammusest ajast väga tore ja põnev vahend. Nii, aga ma ei tea, kui palju te olete sellega kokku puutunud, et tegelikult see sama Screencast-O-Matic on olemas ka nutiseadmetele. See tähendab, et on olemas app, mille ma saan näiteks oma iPadi või Android tahvlisse alla laadida ja teha ekraani salvestus. Et tegelikult ju iPadiga on võimalik teha ekraani salvestust ka juba sisse ehitatud, oleneb, mis mudel teil on, sisse ehitatud salvestusega. Aga ma katsetasin ja mulle isegi meeldis Screencast-O-Maticu app rohkem. Androidi tahvlit mulle ei ole, aga seda te võite ise katsetada. Ja miks ma näitan siin ka nutiseadmeid, sest võib-olla on kellelgi kergem mingeid asju selgitada nii, et tal on see mingisugune näiteks mingi joonistamisrakendus lahti tehtud ja siis te kirjutate sinna peale ja selgitate, eks ole. Või siis teete, mõelge kui kerge, teete iPadiga näiteks mingisugused ülesandest pildi, siis võtate selle mingi pehme otsaga pastaka või siis oma sõrmega ja siis selgitate uuesti ära, et kuidas seda peaks lahendama, et avate ta siis selles mingi pilditöötlus rakendus. Nii et noh, selles mõttes nagu minu mõelest üli lihtne ja kerge. Ja kui mul on siin siis nii, kuidas ta iPadis avaneb, et siin on põhimõtteliselt, ta saab, paneb mu videot ka kõik siia ilusti järjest, siis on see record nupp ja siis on settingud. Ja enne kui te salvestama hakkate, siis tasuks nagu see salvestus, mina panen alati kamera rolli alla iPadis ja põhjus on selles, et siis ma saan ta pärast ilusti endal arvutisse tõmmata ja siis jagada õpilastega. Aga nagu näete, siis siin on ka teisi keskkondi. Ja ka siin ma saan otsustada, et kas kasutada mikrofoni või mitte kasutada. Ja kui ma olen selle ära otsustanud, siis lihtsalt klõpsan selle screen recording nuppu peale ja saan salvestada. Aha, et InShot appis videoredigeerimist, ja on võimalik teha, et InShot on päris hea videoredigeerimise rakendus, nii et seda annab ka kasutada ja muidugi, kui te selle ekraani salvestuse valmis saate, mina täna sellest ei räägi, aga on tegelikult ju võimalik ka erinevate siis video, lihtsate video redigeerimisprogrammidega seda siis kas tükke kokku panna või mingeid tekste peale panna. Et aga mina ütlen, et praeguses nagu sellises kriisi olukorras, et ärge nüüd, noh selles mõttes, et ärge nüüd üle pingutage, eks ole, proovige teha nii, et see oleks mõistlik ja et ei ole kulutanud tervet oma nädala vahetust ühe video peale. Et, no, et alati mõelge see läbi, kuidas teha võimalikult kergelt see asi ja võimalikult arusaadavalt. Et see on nagu kõige olulisem, et teie peate ellu jääma. Sest muidu keegi seda lennukite juhi. Nii et kellel on olemas tahvelarvuti ja jällegi ütlen, et meie oma koolis jagasime õpetajatele laialiga tahvelarvutid ja just selle pärast, et oleks mugavam kirjutada ja mingid sellised asju siis kasutada või siis videokõnesid teha. Nii, järgmine asi. Ma ei tea, kas te olete sellega kokku puutunud seal tehnoloogia grupis käis see suuresti läbi. Aga mina ei olnud seda enne kasutanud ja see on siis Xbox mänguriba. Kui teil on jälle siis Windows inglisekeelse versioonina, siis on selle Xbox Game Bar selle asja nimi.
Ja mille poolest on ta nagu selles mõttes geniaalne on see, et ta võimaldab nagu üli lihtsalt teha ekraanisalvestust, nii nagu Tiina teile juba kirjutab, et väga-väga mugav. Et on, seal on ainult üks asi, et te peate kõigepealt vaatama, kas ta teil üldse on nagu aktiveeritud või olemas. Ja kui ta teil kohe tööle ei lähe, siis te peate natukene settingutest neid asju muutma. Kui te jääte hätta, siis helistage oma kooli siis IT-juhile ja öelge, et võtta, et mul oleks vaja väga seda kasutada, aga minu arvuti ei võimalda ja ta teeb vajalikud siis muudatused. Ja mis on siis selle puhul on eriline, et tema lubab ka salvestada arvuti heli. Nii et ma panin siia kas nüüd tema avamiseks, siis on niimoodi, et kui ma tahan teda avada, siis ma kas klõpsan Windows G, Windows on siis Windowsi arvutitel see aknamoodi märk ja G, või ma siis kirjutan otsingu aknasse Xbox, kas siis mänguriba või game bar. Nii et kui te hakkate endal otsingu aknasse kirjutama Xbox, siis vaadake, kas teil tuleb sealt midagi välja või ei tule. Need, kes on Windowsi arvutite taga, et te võite praegu proovida, et kas tuleb või ei tule. Minul tuleb välja Xbox game bar. Aga jah, no võt, Margit ütleb, et tal tuleb. Et teil tuleb tegelikult siis selline riba välja ja mis on selle riba juures veel põnev? Põnev on see, et tegelikult tema ei asu teil otseselt nagu arvuti ekraanil. Nii et kui te tahaksite teha lõike pilti sellest, siis see ei ole võimalik. Sellepärast, et ta ei jää teil nagu sinna peale, et ta oleks nagu mingi lisa kihi peal. Ja siis teil tuleb esialgu, tuleb siis nagu see ülemine selline väike menüüriba. Siit, kui te klõpsate selle kõlari märgi peal, siis teil tulevad lahti heliseaded ja näete, siit te saate täpselt määrata, kuidas need süsteemi helid peale jäävad, kuidas teie kõne, mis mikrofonid ja asjad, et siin on nagu võimalik kõike seda kasutada. Ja siis siin see keskmine osa võimaldab siis seda jäädvustamist võtta. No võt, kellel siis ta ütleb, et vajab mingit uut rakendus, siis on vaja seda IT-kuti abi mõneks hetkeks. Ja siis siin jäädvustamisel esimene on siis see, mis teeb selle ekraani pildi lihtsalt, kiirelt klõps. Ja kuna see on mõeldud mänguritele ja mänguritel on selline asi, et nende jaoks see ekraani salvestus ja igasuguste screenshotide tegemine on väga oluline, nii et selle tõttu käib ta hästi kiirelt. Nii et siin on siis ka, kui ma klõpsan, nii kui ma sellel klõpsan, on salvestus tehtud ja neil on veel oma nupukombinatsioonid, klahikombinatsioonid, nii et ma ei peagi tegelikult avama seda mänguriba, vaid kui ma enda jaoks nagu määran ära või seal on näha, et mis on määratud ka, kui te ammasratta peale lähete, siis te näete ära ka need klahikombinatsioonid, et ma saan naksti teha selle ekraanis pildi kiirelt. Siis on võimalik salvestada 30 viimast sekundit. Võt seda ma nüüd ei tea, miks mängurid seda kasutavad, aga võib-olla see on lihtsalt selleks, et mitte siis olla nagu sellest sõltuv, et ma pean stopi panema, et ma tahan nagu lihtsalt nagu mingit lõigukest näidata. Siis see kolmas nupp, see ongi siis, mis salvestab. Ja jällegi mikrofoni puhul, kui teil nüüd näitab, et mikrofon nagu ei lähe otseselt tööle, siis on jälle teatud settingutes vaja muuta, et minul ka näiteks olid siis need asjad vaja ära muuta. Ja siis ei olegi muud, kui saab alustada ja seda Xbox mänguriba on kasutanud õpetajad muidu sellisel viisil, et nad on kasutanud nagu päris olukorras, see tähendab tundides. Et kui ma teen videotundi ja hakkan selgitama mingisugust ülesannet õpilastele, siis ma võin öelda, nii, ma hakkan praegu selgitama teie vigu, oodake, ma teen selles salvestuse ka, pärast panen kuhugi siis drive või ükskõik kuhu. Ja ta vajutab siis ainult sellele oma ühele klahvikombinatsioonile, hakkab rääkima ja siis paneb selle asja kinni. Ja tal on nagu olemas, nii et, no, et ta ongi nagu selliseks hästi, hästi kiireks ja mõnusaks salvestamiseks tehtud. Ja selle jaoks on siis mul ka tehtud videojuhend, kus ma natukene näitan, kuidas ta siis töötab, kuhu need failid siis kõik jäädvustatakse ja natukene näitan neid settinguid ka. Aga kui te nende settingutega hakkama ei saa, siis nagu selles mõttes, et ärge muretsege. Et sellisel juhul lihtsalt paluge keegi enda lappi, et siis võib olla lihtsalt, et administraator peab paar asja seal lubama. Et nii nagu näete praegugi siin tuli, et kõigile ei tulnud see mänguriba välja ja mõnel jälle tuli. Nii et no, et aga kui te korra olete selle endal ära seadistanud ja lubanud, siis ta juba lubab teil kõike teha. Nii et ma ei tea, kui paljud siit on seda kasutanud. Et Tiina kirjutas, et tema on kasutanud, kas teised on või on see teie jaoks uus.
et mina igatahes soovitan proovida, et kiirelt ja mõnusalt saab seda siis teha. Jah, just. Et minule ka täitsa meeldis, et sellised kiired olukorrad, nagu teie praegu olete, et peate nagu reageerima kogu aeg, siis kui te selle endal selgeks teete, siis on teil nagu pool muret on juba purtud. Ja põhjus ongi selles, et just ta hoiab aega kokku. Siin sa ei ütle, kuhu sa salvestad, millal sa salvestad. Sul on ainult klõps, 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 klõps. Et ma saan nagu hästi kiiresti teha, ma saan selle tunni ära pidada ja siis ma võin pärast vaadata, et kas see salvestus tuli nüüd välja või ei tulnud, sest et siis te ei olete nagu videotunnis reaalselt ju noh õpilastega koos, eks olete reaalselt neid asju selgitanud. Nii et soovitan jah kasutada nagu jooksvalt ka mingite asjade nagu selgitamiseks, eriti kui te näete, et pool klassist hommikul kell 8 magab ja siis mõtlete, et oi vaene mina, homme kolmanda tunni ajal ma pean kõike uuesti rääkima. Kuidas sealt välja saab, on tegelikult niimoodi, et kui te klõpsate ükskõik kus kohal ekraani peal, siis need nupud lähevad ära. Et seal on niimoodi, et nii kui ma sealt ära tulen, nii sealt ongi ära tuldud, nii et ta ei jää nagu selles mõttes niimoodi jooksvalt teil paistma. Aga jah, et ta nagu abiks on kindlasti. Nii, siis ma arvan, et päris paljud on teist teinud PowerPoint. Et PowerPoint on üks Eesti õpetajate lemmik töövahend ka ja tihti unustatakse ära see, et ka PowerPoint võimaldab slaididele lisada peale heli ja teha neist pärast video. Nii et kui mina oma õpetajatele kõiki neid võimalusi näitasin, siis paar tükki ütles, et ei no seda PowerPointi ma hakkan kindlasti pärast kasutama, et mul on ju kõik, kui minu materjalid ongi PowerPointi tehtud ja mul on ju seal nii mugav siis neid asju teha. Ja selle ma panin siia ka just nimelt selle pärast, et õpetajad on sellega nii palju kokku puutunud, et te olete neid asju teinud. Ja mida siis see PowerPoint võimaldab? Et kui mul on slaidid valmis tehtud ja ma võin ju ka teha niimoodi, et ma panen näiteks nende slaidide peale, panen pildid, kas siis valesti lahendatud ülesannetest või õigesti lahendatud ülesannetest. Vaadake, kui teete nüüd õpilaste töid ei hakka, eks ole otseselt niimoodi nimeliselt panema, et see ei ole väga pedagoogiline, aga võib-olla teete ise mingi vead sinna kuhugi sisse või kui te selgitate. Panete kõik lehtede peale valmis vajalikud tekstid ja siis PowerPointil on tegelikult neid salvestamise viise päris mitu. Üks oligi, et teed nagu kohe selle screen recordingu, aga minul jooksis arvuti kokku. Ja mina tegin siis niimoodi, et kui ma lähen võtan PowerPointi lahti, siis jällegi, kas teil on eesti keeles või inglise keeles, siin on minul on slideshow, teil on mingi slide esitus võib-olla või midagi sellist. Ja siis tegelikult igasugus salvestamist näitab nüüd selline asi, et kui te näete sellist väikest punast täpikest, et see ongi nagu sümboliseerib seda recording. Et kui siis sealt võtta, siis on võimalik siis alustada kohe algusest. Mina panin ka, et jäävad siia kõik need animatsioonid ja jutustus ja see, kuidas mu see iir liigub ja vajutan start recording ja siis hakkan rääkima, mulle pannakse see minu esitlus, see esitlus vaatas ette ja mina muudku siis kerin edasi ja räägin ja kui see on kõik ära tehtud, siis mul tekib slaidide alla nurka selline väike kõlari märk ja ma saan selle kõik uuesti üle kuulata, nii et kui ma panen enne esitlus vaatasse slaidi from beginning, siis hakatakse mulle seda minu teksti nagu ette mängima. Kui midagi oli valesti, siis ma võin ka alustada, saab kustutada mingilt slaidilt selle salvestuse ära ja panna, et start recording from current slide, et salvesta sellele slaidile siin. Nii et saan nagu katsetada ja proovida mitu korda, kuulata üle ja kui see kõik on korras, siis mulle piisa nagu sellest, et ma saadan selle sama PowerPointi õpilastele, et siis need helid failid tihti salvestatakse kuhugi teise kausta ja nad ei lähe kaasa. Vaid siis tuleks teha sellest esitlusest video. Ja seda ma saan niimoodi, et kui ma võtan fail ja eksport ja valin siis selle, et loo video või create a video. Ja mis siin on veel hea, et ma saan nagu määrata ka seda, et kas mis selle suurus on, et oleneb ju kõik, kus te oma asju hoiate ja mis kvaliteedist te tahate, et see asi oleks, mida kribumad asjad peal, seda parem peaks see kvaliteet olema. Ja tegelikult, kui ma lähen siia video tegemise juurde, siis ma juba siin võiksin ka põhimõtteliselt võtta selle, et
use või coding and ma võiksin nagu siit otse ka hakata salvestama. Aga mulle meeldib enne teha nii, et ma teen nagu esitluse sees kõik valmis, kuulan ära, et see on ilus ja siis klõpsan create video ja mul on sellest esitlusest MP3 video, kus mina räägin peale. Nii et kui teil on nagu PowerPoint on selline töövahend, mida te olete kasutanud ja oma töös kasutate, siis te saate väga kergelt sellest teha sellise video, kus kõik vajalik on peal ja saate nagu õpilastele selle saata. No just, ma ütles, mul oligi väga lihtsad vahendid täna ainult, et ma ei tule nende OBS-ide ja keeruliste asjadega teie ette, vaid ma näitangi teile tegelikult selliseid üli lihtsaid asju, et julgustada neid asju tegema. Et tihti arvatakse, et see ekraani salvestus see on mingi kosmoseteadus. Absoluutselt ei ole. Et sellega saavad absoluutselt, kõik saavad hakkama ja uskuge mind, te teete oma töö 100 korda lihtsamaks. Et üks salvestus ja teil on juba mitu tundi lahendatud. No võt, ja pere kodust ära ja nii edasi, et ärge nagu stressake, las see koer ka vahepeal augub seal ja see annab natukene seda emotsiooni juurde. No need karjuvad lapsed, need võib muidugi kaugemale saata, muidu õppimist võibolla pärast enam ei toimu. Nii, ja nüüd Maci inimestele ka, et Macis on siis selline programm olemas, mille saab ka alla tõmmata, kui teil ei ole nagu QuickTime Player. Et need, kes meil siin Maci inimesed olid, et ma ei tea, kas teil on see programm peal, et tegelikult on tegemist siis sellise muusikamängijaga põhimõtteliselt, eks ole, või siis multimeediamängijaga. Aga temaga on võimalik teha ka väga lihtsalt ekraanisalvestus. Ja siis ekraanisalvestuse puhul ma teen selle programmi lahti. Siis mul sinna üles riba peale tuleb siis õunakene QuickTime Player, valin sealt file, võtan uus ekraanisalvestus, New Screen Recording ja siis ta teeb mulle sellise väikese aknakese lahti, kus ma saan samamoodi otsustada näiteks, et kas ma kasutan mikrofoni. Vaat miks ma ütlesin teile alguses, et tehke alati proovi salvestus, sest muidu teete suure töö ära ja siis selgub, et näete, siin on praegu nann, te ei kasutanud mikrofoni. Ja siit saate valida, mis mikrofoni te kasutate, kas siis seda, mis on tal endal või mingit välist. Ja siin on võimalik ka, et kas näiteks hiire klõpsu näidatakse ja nii edasi. Kui ma olen valiku ära teinud, siis ma klõpsan ainult sellel punasel nupukesel ja jällegi ma saan, kui ma tahan tervet ekraani salvestada, siis lihtsalt klõpsan korra ekraani peal ja siis hakkab salvestama või ma võin ka lohistada üle ekraani ja salvestada mingit kindlat kohta. Ja siis, kui mul salvestus pihta hakkab, siis ma üleval riba peal näen sellist väikest märgikest. Must ringus on siis väike ruut sees ja see näitab, et parasjagu toimub salvestus. Ja kui ma selle peale klõpsan, siis ma saan teha pausi, ma saan teda kinni panna ja siis salvestada jällegi see salvestus siis endale kuhugi arvutisse ja hiljem siis õpilastega jagada. Nii et iOS-i kasutajatel on tegelikult ka ülilihtne lahendus olemas. Mina olen seda ise ka kasutanud ja mulle väga meeldib. Nii, no mis te veel olete öösel, kui kõik? Jah, see ongi praegu ongi nii, et lapsevanemad ei kujuta ette, eks ole, mida õpetajad kõike öösel teevad, eks ole, selleks, et asi toimiks. Nii et. Ja siis nad on paha. Nii. Jah, just. Ja siis seda enne ma näitasin ka, eks ole, see Command Shift plus 5. See teeb ka ekraanisalvestus siis Macil. Aga ma mõtlesin, et ma näitan teile nagu ühe programmi ka ära, et muidu ma olen nii Windowsi keskne. Ja siis pärast öeldakse, et miks ma Maci ei armasta, et ikka armastan, eks ole. Just, õpetajad on ka lapsevanemad ja ka teil on vaja, eks ole, süüa teha ja nende kodutöödega tegelda ja kõike muudega ja võibolla veel ülikoolis käia. Nii, aga kui ma selle webiseminari idee üles panin, Facebooki rühma koduõppetehnoloogia abil, siis sealt siis tuli ka päris palju nagu erinevaid keskkondi ja võimalusi, et mida siis veel võiks kasutada. Ja panin siia uuesti veel selle, et kui teil on olemas dokumendikaamera või veebikaamera, mõelge, kuidas te saate neid kasutada. Siis mida seal kiidjeti? Et Snagit, et pidi andma praegu siis ka võimaluse, et ma saan tasuta kasutada seda programmi, kuna seoses meie viiruse puhanguga päris paljud keskkonnad on teinud nagu
noh , ma ei saa öelda allahindlusi , aga on andnud siis selleks perioodiks asjad tasuta kasutada . Siis kiideti Loomi , sellist lihtsat keskkonda . Ma tean , et päris paljud on Screencastify fännid ja mul on suur rõõm , et Eve Saare on teinud ka juhendi , mida ta jagas , et selle Screencastify puhul on siis võimalik nagu ka , ta natukene mõnes mõttes sarnaneb selle Screencast-O-Maticuga , aga tal on , ma võtan korra selle juhendi veel lahti , tal on siis veel see , et ma saan ülikergelt neid asju jagada , ma sain aru . nii , ma võtan , see link praegu esituses otse ei avane , ma jagan teda siis chati kaudu . nii , aga mina ei pannud teda praegu siia oma esitusse ka , sest ma mõtlesin , et teil on praegu oluline , et need asjad jääksid hästi lihtsaks . Siis keegi mainis Shareksi , siis väga paljud on rääkinud OBS stuudiost ja suur tänu Karl Pahmanile , kes tegi ka juhendid , kuidas seal striimida , kuidas seal salvestada , kaks väga head juhendit ja OBS stuudio on nüüd natukene keerulisem ja seda kasutavad muide päris paljud õpilased , kes mängivad arvutimänge . Et siis reeglina on see neil ka arvutites olemas ja nad teavad . nii et kui teid need lihtsad vahendid ära tüütavad , siis ma soovitan selle OBS stuudio peale minna ja seda katsetada , et vaadata , kuidas seal läheb , et ma natuke proovisin , aga siis ma mõtlesin , et ei , ma jään praegu oma lihtsate vahendite juurde . Siis veel mainiti SVD-i ja Ice Cream Screen Recorderit . nii et need tulid veel sealt grupist , aga küsin nüüd , meil on ka praegu siin grupp , et 84 osalejat , et mis on teie lemmikud , et mida teie olete kasutanud või mis on need , mida mina nüüd ei maininud , aga teie veel soovitate , et mis lähevad siis sinna valdkonda , lihtne ekraanisalvestus . Jah , et tegelikult need videokonverentsi tööriistad ju ise võimaldavad ka teha salvestust , nii et te saate tunde nagu jooksvalt seal salvestada ja pärast siis õpilastega jagada . Nii nagu meie praegu teeme Adobes salvestust , et meil on küll veebiseminar , aga samal ajal tuleb salvestus ja me paneme selle siis pärast üles , et nii on ka keskkond . Ahah , Prezi videot . Et kas Prezis on ka võimalik niimoodi , et ma saan oma esitluse niimoodi peale lugeda ka ja ma ei ole ise Prezit niimoodi kasutanud . Just , et näete , et neid võimalusi on tegelikult palju ja teil tuleb nagu mõelda , et mis on see teie jaoks oluline , mis aine teil on , millist materjali te tahate edasi anda , kuidas te tahate edasi anda . nii et siis sellest lähtuvalt tuleb nagu see asi , see otsus teha . ja siis nüüd me jõuame kõige raskema punktini , et ma küsin teilt kohe enne , kus teie oma õppematerjale avaldate , kus neid näha saab , kui mina tahaksin , kuhu te need panete , midagi te olete juba teinud ju , isegi kui mitte ekraanivideod , siis nii Riin Youtube'i . Riin , kas need on niimoodi , et meie ka näeme teie materjale ? Nii . Muide , minul oli laupäeval , pühapäeval mul oli vahepeal selline tunne , et paneks oma Youtube'i kanali ka kinni . et minu videod ei ole ka tegelikult väga head . ma puterdan palju , osad on vananenud . Ja Riin , aga mina tahaksin olla teie lemmik , teie oleksite minu lemmik Youtuberid , jah . et vot selle jagamise ja avaldamisega ongi nüüd selline lugu , et kui mina olen teinud mõne materjali , kas oma õpilastele või oma õpetajatele , siis ma kogu aeg mõtlen nagu selle pilguga , et äkki saaksid teised ka sellest abi ja äkki nad saaksid seda kasutada . ja praeguses olukorras , kus me noh , näiteks täna oleme , eks ole , siis on ju täpselt samamoodi , et kõik need materjalid , mis ma praegu siin täna teiega jagasin , olid algselt tehtud minu oma õpetajatele . Nad ei ole ka kvaliteetsed tegelikult , aga ma ei ole oma Youtube'i kanalit veel kinni pannud .
et noh , et ma ütlen , nädalavahetusel oli tunne , et panen , aga mõtlesin , et okei , las ta olla lahti , sest et minu jaoks on jagamine hästi oluline ja see , et ma näen ka , mis teised on teinud . kui teil tuleb mingi asi hästi välja , noh , ütleme 3-4 ei tulnud , aga see viies tuli , pange see ka avalikult ja pange ta kuhugi gruppidesse ja jagage , et mulle tohutult meeldib nagu see mõte , et te saate tegelikult õpetada palju rohkem õpilasi kui ainult teie enda oma. Ja selle avaldamise puhul on siis üldse jah , et miks ma küsisin ka , et kuhu te panete , sest videofailid on reeglina päris suured . Kui te saate valida , et mis formaadis salvestada , siis ma soovitan ikkagi valige see MP4. Et see on selline , mis jääb natukene väiksem ja mis päris ilusti mängib erinevates kohtades. Aga tegelikult siis jah , YouTube , osad võib-olla panevad ka Vimeosse , neid erinevaid videote jagamise keskkondi on olnud läbi aegade päris palju , igasugused TeacherTube ja mis asjad meil kõik on olnud . Reeglid on tavaliselt sellised , et mida suuremad on keskkonnad ja mida rohkem on seal kasutajaid , seda rohkem me saame olla kindlad , et need asjad jäävad alles . Nii et YouTube'is siis oma kanal teha oleks päris tore , ja päris tore oleks siis mõned võtta ka sealt registrivälistest välja , et noh , et nad oleksid ka täiesti avalikud ja otsitavad . Ja siis igasugused erinevad drive'id , kas on siis Google'i oma või on siis Office'i oma , et kus teil vähegi nagu ruumi on , siis võib ka seal hoida . Ja kui teie kool kasutab siis näiteks Google Apps for Education G Suite'i , siis seal on ju tegelikult see andmemaht on piiramatu ja sinna on võimalik neid videoid päris ilusti panna . Ja mis mulle seal veel meeldib , et kui te sinna olete video üles laadinud , siis tegelikult ta mängitakse teil seal maha nii nagu YouTube'iski , eks ole , et tal tekib ilusti , et ma ei pea seda alla laadima , vaid mul tekib ilusti see vaateaken , ma saan vaadata , ma saan kerida , ma saan kiirust muuta ja kõike neid ka . Nii et ma soovitan teil mõelda selle avaldamise peale ja olla võib-olla vähem enesekriitilised , et nii nagu me kokku leppisime , et kõige koledam hääl on minul , mitte teil , kui te hakkate oma esimesi videoid tegema ja siis mõelge ka , et noh , et see jagamine on tegelikult nagu selline suur ja oluline asi , et sellega me selle maailma ära päästamegi , eks ole , et meie materjalid on üleval . Nii , aga nüüd ootan teie küsimusi . Jõudsime ilusti , minu õpetajate koolitus kestis ka täpselt 45 minutit nagu üks koolitund , et jõudsime täpselt nii , nagu ma arvestasin ja küsimusi ja mõtteid , et kui te nüüd kuulasite , siis mis asi on see , mida teie tahaksite nüüd katsetada kohe või mida te proovima lähete ? Et ja Aimi , kuule Aimi , mina olen sinu juhendeid ka väga palju kasutanud , et Aimi on ka selline , kes paneb õnneks oma asjad välja ja kelle omasid saab mõnuga kasutada , nii et see teeb elu , noh , nagu meil oli hea näide , et ühel ja samal päeval me Meeriga tegime ühe uue screencast'i Matiku video . Nii , Xbox pakkus teile huvi , jah ? Siis kirjutate ka ja PowerPointi osas , kellel vähegi on slaide valmis , nii nagu ma ütlesin , kõik oleneb aines , siis proovige seda , vaadake , kuidas tuleb . Ma isegi tegin endal kodus ühe sellise väikse helikatsetuse , et võtsin selle screencast-o-matiku Xboxi ja PowerPointi ja proovisin , et mis need valikud on , et kuidas see heli kõige paremini jääb . Mul oli üsna võrdne , nii et ei olnud midagi hullu , et kõik olid head . Nii , selge , aga kui teil küsimusi ei ole , ja tundub , et praegu meil Xbox , Game Bar ja PowerPoint võitsid , siis suur tänu teile ja nautige siis seda distantsõppe nädalaid edasi , sellepärast et see on tõsine ja suur sundareng meile ja ma kujutan ette , et me tuleme sellest välja palju tugevama ja palju targemana , nii et ainult katsetage ja palun jagage .